Go! No power. Sige, no power. Control mo daw straight. No power daw. Jab straight. Yan. Tapos pasok sa agad. Yan. Dapat marunong kayo kumontrol. Go, jab straight. Bam! Yan. Go. Yan. Sabi na mo yung control sa straight. Straight na body. Ganun lang. Ha? Parang Walang power. There is not. stop lang. Hindi mo siya kailangan. I-stop lang. Stop. Pag-rock. Power. Try. Pero masakit. Oy, walang power! Walang power! Wala nga! Walang power yun! Sakit sa dibdib yun eh. Bababa. Yan. One more. Check. Hook. Baba. Yan. Yan. Baba. Pag ako sumutok si Pong, mapapa-step na tayo eh. Check. Okay lang. Tama naman eh. Hook straight. Kaya. Stella. Yeah! Just right upper. Hook straight sa taas. Baba. Yan. One more. Jab straight sa ulo. Hook straight. Jab straight. Jab pag upper. Upper. Bam. Hook straight sa taas. Yan. Yan. Jab straight. Check. Hindi, ano? Hook. Sabi, sunod mo yung upper sa jab straight. Pad. Kagdan. Satu. Pad. Yan. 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 One more. Sorry. Hook straight. Tama yun. Hook straight sa taas. Bam! One more. Set! Nice! Sakit? Pulikat. Pulikat. Akala ko sa kamay. Sa paa pala. Puro rider yung hapa ko. Jab straight. Hook. Jab straight. Kanina ginagawa natin. Jab straight. Hey! Yan! Sabi ko yung ginagawa natin kanina yung nandun sa labas. Biglang umapel. Hindi pa nakabuelo eh. Hindi! Umilay. Hindi!